What's up, yo, guys? Kembali lagi bersama gue, teman-teman, the only one, the thousand when it comes to vitamin C. Piu. Bang. Ha. Pat uroe nyoe, Bang? Ha, pat ka uri uroe nyoe? Gampông Reuleut. Oh, di Reuleut. Nge-vlog keunoe. Keunoe undangan, Bang, ah. Abang nyoe keunoe undangan. Nyang keunoe undangan, droeneuh keunoe balok bak ulèe. Neupeugah bak lôn soe poh droeneuh nyan. Ha? Neupeugah bak lôn. Undangan, ini bagian keunoe foto ureueng nyang bak. Oh, bagian keunoe foto. Ya, pokok jih seumangat. Fotografer rupa jih. Nyan pun baju ya, Bang? Ha, pun baju, Bang? Ha, pun baju, Bang? Canet. Canet. Na dicok ié, Bang? Na, na. Oh, ya na jeuet. Gak nya kan? Ha. Baju sidroe, gu hang beudaba yo. Pane geubeudaba, teman. Pane geubeudaba. Bang Jona kan lagi sakit. Hai, maksud jih kan nyan pajoh beurangkapeue, takot jih meukrot-krot inoe. Ya, meunan. Ka keubah keudeh kamera gob. Oh, ma. Bang, nyoe lôn kasih paham keu droeneuh beuh. Bang Jona nyan bèk neupike lé droeneuh hana kamera. Bèk neupike lé droeneuh hai geubloe kamera, ya. Gobnyan selebgram nomor satu di Bireuen. Beuneuteupeu lé droeneuh. Ha, neupike nyan ureueng sembarangan, ha? Gobnyan selebgram. Jih tukang foto. Jadi meunurot droeneuh, ha? Hana cocok ngon tukang foto? Hana hi fotografer. Walaupun penampilan hi tukang pasang tenda, tapi gobnyan tetap fotografer, beuneuteupeu lé droeneuh Kak Alina. Minimal manoe. Bang, droeneuh neupike Bang Jona nyan hana geumanoe? Ha? Gobnyan geumanoe siuroe lhèe goe. Ya. Beuneuteupeu lé awak droeneuh. Cuma rata-rata geumanoe reuôh mandum. Ulèe han pre boco. Bang, ata-ata awai nyan ka puléh. Nyan the new boco, jadi boco terbaru nyan. Cuman hana brat, boco aloh agak. Gobnyan kan biasa nyan selebgram. Jadi kan memang na passion-passion yang memang bah jiteupeue gobnyan teungoh boco ulèe. Jadi gobnyan tetap geulakukan pekerjaan dengan profesional, walaupun teungoh sakit tetap geujak geumeujob. Astagfirullah. Droeneuh dek na watèe neumayang na.